kira-kiranya apa aja kawan-kawan? Widih. Jangan lupa like dan subscribe dulu kawan-kawan. Widih. Pastinya keren-keren. Oke, langsung saja untuk pack pertama kawan-kawan. Widih. Keren banget pastinya. Oke. Ada apa lagi kawan-kawan? Ternyata ada Feng. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Max Mana kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Bobo Blast dengan 2 cakranya berapi. Ada Maharaja Ramos kawan-kawan yang kuat banget ini kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Bobo Gempa menyala bangku. Ada Ying dengan supersoniknya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada apa lagi? Ternyata ada Ying lagi dengan supersoniknya kawan-kawan. Keren banget. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Sopan di seri Baraju kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Toaba sedang membuat coklat kawan-kawan. Widih. Keren banget. Ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Keren banget. Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Emas banget. Oke, langsung saja untuk pack kedua kawan-kawan. Ada Boboiboy Taufan dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Ada Mas Garudu dengan Gondor Rujak Bolonya kawan-kawan. Keren banget. Ada Boboiboy Ace kawan. Keren banget kawan-kawan. Ada Boboiboy. Widih. Keren banget. Terus ada Ocoba dengan kekuatan teleportasinya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Lintar dengan Jirah Windaranya. Ada Jagara kawan-kawan, keren banget. Ada Retaka Gama dengan kekuatan solar kawan-kawan. Widih, keren banget. Kartu hologram Retaka Gama dengan kekuatan solar. Dan ada Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget Boboiboy Beliung. Dan ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Mas banget SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih, keren banget. Oke, langsung saja selanjutnya ada Amato kawan-kawan. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Yaya dan Jing kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Blast, keren banget. Terus ada Boboiboy Duri kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Ada Alien Map kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Kapten Kaizo mode senyum ini kawan-kawan. Ada Boboiboy Glacier kawan-kawan. Widih, keren banget. Kemba dan Ice kawan-kawan, Glacier. Dan ada Boboiboy Sorry kawan-kawan. Widih, keren banget. Solar dan Duri kawan-kawan. Keren banget. Dan ada Mecha Gentar kawan-kawan. Widih, keren banget. Mecha Gentar kawan-kawan. Oke, langsung saja untuk box selanjutnya kawan-kawan. Jangan lupa like dan subscribe ya kawan-kawan. Widih. Pastinya keren. Kira-kira satu langkahnya apa lagi kawan-kawan? Widih, keren. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, langsung saja untuk pack selanjutnya ya kawan-kawan. Widih, pastinya keren. Ada Boboiboy. Widih, keren banget. Ada Boboiboy lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada gerombolan kejahatan dan kekuatan bawang dan robot undur-undurnya. Ada Badudes Widih yang kuat banget dengan dipencet-pencet hidungnya kawan-kawan. Ada Gopala dengan membawa kue tarnya kawan-kawan. Siapa yang tahu nih? Ada Boboiboy Taufan dengan Jirah Windaranya. Ada Boboiboy Solar dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Gentara dengan hammer gentarnya kawan-kawan. Widih, kuat banget ini kawan-kawan. Keren banget. Terus ada SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. Dan ada S Boboiboy Sopan kawan-kawan. Widih, keren banget di seri Boboiboy Baraju kawan-kawan. Widih, ada yang punya kawan-kawan. Bisa komentar kawan-kawan. Ada Feng, keren banget. Terus ada apa lagi kawan-kawan? Keren pastinya. Ada Lesmana Taru kawan-kawan. Widih, Oh my god. ada databot yang super pintar. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Ice. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar kawan-kawan. Widih, keren banget. Dari set Boboiboy Sorry. Ada Feng dan Kobal dengan bayang naganya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Mas Mawais kawan-kawan dengan kekuatan Ice. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Kuasa 3 dan Ocoba kawan-kawan. Widih, kartu logam keren ini. Dan ada Boboiboy Frostfire, Blaze dan Ice kawan-kawan. Widih, keren banget Frostfire. Dan ada Boboiboy Blaze dan Ice kawan-kawan. Widih, keren banget Boboiboy Blaze dan Ice kawan-kawan. Oke, langsung saja untuk selanjutnya. Ada Boboiboy Halilintar dengan Jirah Windaranya. Keren banget. Ada Panglima Yanari kawan-kawan. Saya pewaris Panglima Pai Rapi. Boboiboy Solar kawan-kawan. Keren banget.
Ada Mas Mana. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Solar dengan jirah hindarannya kawan-kawan. Keren banget. Ada Boboiboy Gempa menyala bangku. Ada Panglima Pairabi kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Komandan Kokoci dan Motobotnya kawan-kawan. Widih, keren banget. Komandan Kokoci dan AR Mega Gentar kawan-kawan. Widih, keren banget. AR Mega Gentar kawan-kawan. Dan ada Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih, SR Boboiboy Blizzard dan Nova. Widih. Ada dua box coki-coki nih kawan-kawan. Widih. Langsung saja kita unboxing kawan-kawan. Kira-kira kartu langkahnya apa aja ya kawan-kawan? Widih. Jangan lupa like dan subscribe dulu kawan-kawan. Widih. Pastinya keren. Oke, langsung saja untuk pack pertama kawan-kawan. Widih. Keren banget pastinya. Oke. Ada apa lagi kawan-kawan? Ternyata ada Feng. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Mas Mana kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Blast dengan dua cakranya berapi. Ada Maharaja Ramos kawan-kawan yang kuat banget ini kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Gempa menyala bangku. Ada Ying dengan supersoniknya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada apa lagi? Ternyata ada Ying lagi dengan supersoniknya kawan-kawan. Keren banget. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Sopan di seri Baraju kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Tok Abbas sedang membuat coklat kawan-kawan. Widih. Keren banget. Ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Keren banget. Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Emas banget. Oke, langsung saja untuk pack kedua kawan-kawan. Ada Boboiboy Taufan dengan jirah windaranya kawan-kawan. Ada Mas Garudu dengan gondor rujak bolonya kawan-kawan. Keren banget. Ada Boboiboy Ace kawan. Keren banget kawan-kawan. Ada Boboiboy. Widih. Keren banget. Terus ada coba dengan kekuatan teleportasinya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Lintar dengan jirah windaranya. Ada Jagara kawan-kawan. Keren banget. Ada Retaka Gama dengan kekuatan solar kawan-kawan. Widih, keren banget. Kartu hologram Retaka Gama dengan kekuatan solar. Dan ada Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget Boboiboy Beliung. Dan ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Mas banget SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih, keren banget. Oke, langsung saja pack selanjutnya. Ada Amato kawan-kawan. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Yaya dan Ying kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Blast. Keren banget. Terus ada Boboiboy Duri kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar dengan jirah windaranya kawan-kawan. Ada Alien Map kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Kapten Kaizo mode senyum ini kawan-kawan. Ada Boboiboy Glacier kawan-kawan. Widih, keren banget. Kemba dan Ice kawan-kawan. Glacier. Dan ada Boboiboy Sorry kawan-kawan. Widih, keren banget. Solar dan Duri kawan-kawan. Keren banget. Dan ada Mega Gentar kawan-kawan. Widih, keren banget. Mega Gentar kawan-kawan. Oke, langsung saja untuk box selanjutnya kawan-kawan. Jangan lupa like dan subscribe ya kawan-kawan. Widih. Pastinya keren. Kira-kira satu langkahnya apa lagi kawan-kawan? Widih, keren. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, langsung saja untuk pack selanjutnya ya kawan-kawan. Widih, pastinya keren. Ada Boboiboy. Widih, keren banget. Ada Boboiboy lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada gerombolan kejahatan dengan kekuatan bawang dan robot undur-undurnya. Ada Badudes Widih yang kuat banget dengan dipencet-pencet hidungnya kawan-kawan. Ada Gopala dengan membawa kue tarnya kawan-kawan. Siapa yang tahu nih? Ada Boboiboy Taufan dengan jirah windaranya. Ada Boboiboy Solar dengan jirah windaranya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Gentara dengan hammer gentarnya kawan-kawan. Widih, kuat banget ini kawan-kawan. Keren banget. Terus ada SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. Dan ada S Boboiboy Sopan kawan-kawan. Widih, keren banget di seri Boboiboy Baraju kawan-kawan. Widih, ada yang punya kawan-kawan. Bisa komentar kawan-kawan. Ada Feng. Keren banget. Terus ada apa lagi kawan-kawan? Keren pastinya. Ada Lesmana baru kawan-kawan. Widih, Oh my god. ada databot yang super pintar. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Ice. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar kawan-kawan. Widih, keren banget. Dari set Boboiboy Sorry. Ada Feng dan Kobal dengan bayang naganya kawan-kawan. Widih, keren banget.
Ada Mas Mawais kawan-kawan dengan kekuatan ice. Ini keren banget. Ada Boboiboy kuasa 3 dan coba kawan-kawan. Widih kartu logam keren ini. Dan ada Boboiboy Frostfire, Blaze dan Ice kawan-kawan. Widih keren banget Frostfire. Dan ada Boboiboy Blaze dan Ice kawan-kawan. Widih keren banget Boboiboy Blaze dan Ice kawan-kawan. Oke, langsung saja untuk selanjutnya. Ada Boboiboy Halilintar dengan Jirah Windaranya. Keren banget. Ada Panglima Yanari kawan-kawan. Saya pewaris Panglima Pairapi, Boboiboy Solar kawan-kawan. Keren banget. Ada Mas Mana. Widih keren banget. Ada Boboiboy Solar dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Keren banget. Ada Boboiboy Gempa menyala bangku. Ada Panglima Pairapi kawan-kawan. Widih keren banget. Ada Komandan Kokoci dan Motobotnya kawan-kawan. Widih keren banget. Komandan Kokoci dan air Mega Gentar kawan-kawan. Widih keren banget. Ya, Mega Gentar kawan-kawan. Dan ada Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih SR Boboiboy Blizzard dan Nova. Widih. Ada 2 box coki-coki nih kawan-kawan. Widih. Langsung saja kita unboxing kawan-kawan. Kira-kira kartu langkahnya apa aja kawan-kawan? Widih. Jangan lupa like dan subscribe dulu kawan-kawan. Widih. Pastinya keren. Oke, langsung saja untuk pack pertama kawan-kawan. Widih. Keren banget pastinya. Oke. Ada apa lagi kawan-kawan? Ternyata ada Feng. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Max Mana kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Blaze dengan 2 cakranya berapi. Ada Maharaja Ramos kawan-kawan yang kuat banget ini kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Gempa menyala bangku. Ada Ying dengan supersoniknya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada apa lagi? Ternyata ada Ying lagi dengan supersoniknya kawan-kawan. Keren banget. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Sopan di seri Baraju kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Toaba sedang membuat coklat kawan-kawan. Widih. Keren banget. Ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Keren banget. Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih. Emas banget. Oke, langsung saja untuk pack kedua kawan-kawan. Ada Boboiboy Taufan dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Ada Mas Gardu dengan Gondor Rujak Bolonya kawan-kawan. Keren banget. Ada Boboiboy Ace kawan. Keren banget kawan-kawan. Ada Boboiboy. Widih. Keren banget. Terus ada Ocoba dengan kekuatan teleportasinya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar dengan Jirah Windaranya. Ada Jagara kawan-kawan. Keren banget. Ada Retaka Gama dengan kekuatan solar kawan-kawan. Widih, keren banget. Kartu hologram Retaka Gama dengan kekuatan solar. Dan ada Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget Boboiboy Beliung. Dan ada SR Boboiboy Blizzard dan Nova lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Mas banget SR Boboiboy Blizzard dan Nova kawan-kawan. Widih, keren banget. Oke, langsung saja selanjutnya ada Amato kawan-kawan. Keren banget. Terus ada apa lagi? Ternyata ada Yaya dan Ying kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Blaze, keren banget. Terus ada Boboiboy Duri kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Halilintar dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Ada Alien Map kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Kapten Kaizo mode senyum ini kawan-kawan. Ada Boboiboy Glacier kawan-kawan. Widih, keren banget. Gempa dan Ice kawan-kawan. Glacier. Dan ada Boboiboy Sorry kawan-kawan. Widih, keren banget. Solar dan Duri kawan-kawan. Keren banget. Dan ada Mega Gentar kawan-kawan. Widih, keren banget. Mega Gentar kawan-kawan. Oke, langsung saja untuk box selanjutnya kawan-kawan. Jangan lupa like dan subscribe ya kawan-kawan. Widih. Pastinya keren. Kira-kira kartu langkahnya apa lagi kawan-kawan? Widih, keren. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, langsung saja untuk pack selanjutnya ya kawan-kawan. Widih, pastinya keren. Ada Boboiboy. Widih, keren banget. Ada Boboiboy lagi kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada gerombolan kejahatan dengan kekuatan bawang dan robot undur-undurnya. Ada Badudes Widih yang kuat banget dengan dipencet-pencet hidungnya kawan-kawan. Ada Gopala dengan membawa kue tarnya kawan-kawan. Siapa yang tahu nih? Ada Boboiboy Taufan dengan Jirah Windaranya. Ada Boboiboy Solar dengan Jirah Windaranya kawan-kawan. Widih, keren banget. Ada Boboiboy Gentara dengan hammer gentarnya kawan-kawan. Widih, kuat banget ini kawan-kawan. Keren banget. Terus ada SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. SR Boboiboy Beliung kawan-kawan. Widih, keren banget. Dan ada S Boboiboy Sopan kawan-kawan. Widih.